Terima kasih, Bapa di sorga, atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Ulangan 32. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarlah kami hidup sesuai dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Ende-enden Musa. Kenca bage ibelasken Musa ende-enden e ngadi-ngadi dung, janah kerina kalak Israel megi-megi. O langit ras doni, begikenlah perkatanku, dengkehkenlah kai si kubelasken. Pengajarenku ndabuh bagi taktak udan, seh kenca i bas taneh salih jadi embun. Perkatanku ndabuh bagi udan rintik-rintik ku babo sinuan-sinuan si nguda denga, bagi udan remang ku babo dukut si ertunas. Ateku muji gelar Tuhan, janah bangsaNa nuriken kehaganNa. Tuhan kap pengawalndu si mbisa, serta Ia i bas kerina perbahanenNa. Dibatandu setia dingen bujur, ilakokenNa kai si mehuli dingen patut. Tapi kam la setia, la metunggung pe jadi bangsaNa, sabap kam sada bangsa si perdosa dingen dem alu tipu. Bagenda kin arusna perbahanenndu man Tuhan, o kam, bangsa si bodoh dingen la rukur? Bapandu kap Ia, si nepa kam, ibahanNa kam jadi sada bangsa. Ukurilah paksa si enggo lepas, paksa si nuria nai. Suruhlah bapandu nuriken kai si jadi nai. Suruhlah kalak si enggo metua nuriken kerna paksa si enggo lepas. Si meganjangna netapken negeri si jadi bagin bangsa-bangsa. ItentukenNa i ja bangsa-bangsa arus ringan. ItetapkenNa Dibata si man sembahen tep-tep bangsa, tapi si nursur Jakup ipilihNa jadi sikerajangenNa. IdapetiNa bangsa e mampa-mampa arah gurun pasir, sada ingan si mesuni, taneh mesawang si ipaspasi angin meter. IkawaliNa ras iarak-arakNa ia kerina, bali ras pengalina anak matana. Bagi rajawali ngajari anakna kabang, natang-natang anakna e i babo kabeng si ikirbangken. Bage me Tuhan jagai Israel gelah ula guling. Sisada kap Tuhan mabai bangsaNa, la ia perlu penampat dibata si deban. IbereNa bangsaNa engkuasai uruk-uruk si meganjang, mangani buah sinuan-sinuan si turah i bas mbalmbal. Idatca tengguli i bas batu-batu, batang saitunna turah mehumur i bas taneh si erbatu-batu. Lembuna ras kambingna melala susuna, la lit si terulin asa biri-birina, kambingna ras lembuna. La lit si terjilen asa gandumna ras lau anggurna. Bangsa Tuhan reh bayakna reh dekahna, tapi nggit ngelawan. Mbur ia dingen bestang iban pangan. Itadingkenna Dibata si nepa ia. Itulakna si engkelinisa si mbisa. Berhala-berhalana erbahanca mecimburu ate Tuhan, perbahanenna si jahat erbahanca merawa ateNa. IbahanNa persembahen man dibata-dibata si la tuhu, dibata-dibata si mbaru si la pernah itandai nini-ninina, dibata-dibata si la pernah iikutken Israel. IlupakenNa Dibatana, si Engkelinisa si mbisa, Ia si enggo mereken kegeluhen man bana. Sanga iidah Tuhan si enda, merawa Ia, e maka anak-anakna si dilaki ras si diberu e itulakNa. "Lanai ateKu nampati ia," nina, jenari Kunehen me kai si jadi bana man bangsa si mekeng dingen la setia. Alu gana-ganana ipekekena rawangKu, alu gana-gana si palsu ipeturahna ateKu mecimburu. E maka alu sada bangsa si deban pekulah-kulah Kupekeke ka me rawana, alu sada bangsa kalak motu Kupeturah atena mecimburu. RawangKu gurlah bagi api enciluk si nasa lit i doni. Gurlahna seh ku doni kalak mate, erbahanca meseng palas deleng-deleng. Kutamaken mara si la erkeri-kerin man bana, janah Kupanahken kerina anak panahKu man bana. Mate me ia erkiteken kelihen ras sakit panas, mate me ia erkiteken penakit si mejin. Kusuruh rubia-rubia si merawa ngayak-ngayak ia, ras nipe si erbisa nagutisa. Erkiteken perang melala kalak mate, ampar i pasar-pasar, kebiaren ngerimrim i rumah-rumah. Anak perana ras si nguda-nguda mate me, subuk anak kitik bage pe tua-tua la lit si pulah. Ulin kap min marenda Kukernepken ia, gelah ulanai ise pe nginget ia. Tapi la Aku ngasup ngidah musuh-musuhna ermegah ukur alu ngataken maka enggo italukenna bangsaKu, sedangken Aku nge si tuhuna ngeripukken bangsaKu. Israel e me sada bangsa si la lit pengertinna, sitik pe la ia rukur, la iangkana engkai maka ia italuken, la iertina kai si enggo jadi. Engkai maka sekalak naluken 1.000, dua kalak naluken 10.000? Tuhan Dibatana enggo nadingken ia, Dibatana si mbisa enggo ngendesken ia. Ieteh musuh-musuhna nge maka dibata-dibatana la ergegeh, la mbisa bagi Dibata Israel. Musuh-musuhna seri macikna ras Sodom ras Gomora, bali kap ras batang anggur si erbuahken buah si pagit dingen lit racunna, bali ras lau anggur si ibahan i bas bisa nipe nari. Iinget Tuhan kai si enggo ibahan musuh-musuhna, itimaina paksa si payo guna ngukum ia. Tuhan la banci la erbalas ras ngukum ia, paksana ia guling seh me, wari keruntuhenna enggo ndeher. Ipulahi Tuhan me bangsaNa kenca idahNa enggo keri gegehna. Mekuah ateNa man kalak si nembah man baNa. Adi idahNa maka lanai lit gegehna, kenca bage isungkun Tuhan me bangsaNa, "I ja dage dibata-dibata si mbisa penalemenndu? Iberendu nakan ia alu tabeh-tabeh persembahenndu, ras ipersembahkenndu lau anggur man inemenna. Suruh dage ia nampati kam genduari. Suruhlah ia mulahi kam. Aku, janah Aku kal kap ngenca Dibata. Dibata si deban palsu kerina. Aku nge si munuh, Aku ka nge si pegeluhken, Aku nge si ngelukai. Aku ka nge si pepalemken, janah ise pe la ngasup ngelawan kai si Kulakoken. Kuangkat tanKu guna melasken sumpah, alu bage tuhu Aku Dibata si nggeluh. Bage me pe Kugarut pedangKu si erndilap guna majekken keadilen. Erbalas Aku man musuh-musuhKu, janah Kuukum kalak si ernembeh ate man bangKu. Kusuruh anak panahKu ngincep darehna, janah pedangKu mangani jukut kalak si ngelawan Aku. Ise si ngimbangi Aku, sekalak pe la Kupulahi. Subuk si luka bage pe kalak tabanen la banci la mate. O bangsa-bangsa, pujilah bangsa Tuhan, sabap ise si munuhsa iukumNa. Erbalas Ia man musuh-musuhna, tapi ialemina dosa-dosa bangsaNa." Musa ras Josua anak Nun melasken ende-enden enda alu megang, gelah banci ibegi kalak Israel. Pendungi pedah Musa. Kenca Musa enggo dung mereken pengajaren Dibata man bangsa e, nina, "Jaga gelah iikutkenndu kerina perentah-perentah si enggo Kubereken man bandu sendah. Ulih-ulihilah e nurikenca man anak-anakndu, gelah alu tutus iikutkenna kerina ajaren-ajaren Dibata. Kerina pengajaren enda labo si sea-sea, tapi kegeluhenndu kap e. Ikutkenlah, e maka gedang umurndu i negeri si i lepar Lau Jordan ah, si nandangi iinganindu." I bas wari e ka pe nina Tuhan man Musa, "To ku deleng Abarim, i negeri Moap, petala-tala ras kota Jeriho, nangkihlah ku deleng Nebo. Jenari tataplah negeri Kanaan si nandangi Kubereken man bangsa Israel. I das deleng e me kam mate, bagi seninandu Harun pe mate i das deleng Hor. Erkiteken duana kam la patuh man bangKu i lebe-lebe bangsa Israel. Tupung kam i ulu lau Meriba, deher kuta Kades i taneh si mesawang Sin. La Aku ipehagandu i lebe-lebe bangsa e, e maka kam terjeng natap negeri e saja ngenca i dauh-dauh nari, tapi labo ibengketindu negeri si nandangi Kubereken man bangsa Israel." Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu, berkatilah kami dalam kehidupan ini, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin.